จังไงช็อกตอนปีตอนสลับของรอยบอลน่ะไงโอเคท่านได้เบอร์แม็กสโกมสโกมแม็กซ์เอาซะไอ้สลับได้แต่เบอร์ซึ่งจะเนี้ยมีกำลังไอ้ตัวจวบรอยบอลน่ะไงจังการช็อตไอ้สังกูช่วยสังกูบ้านเฉียงเฉียงแต่ตอนช่วงจับปีรอยแบบไปแล้วคือกบ้าช่วยสังกูน่ะไงจังไอ้สังกูช่วงเรียกแข่งไงจังการกระตักเธอไปโดนแกงก็มีจะมีคลังแบบในการตัดไปโดนแกงนั้นโอเคจำไปยิงช็อตแล้วเธอเอาไปใส่เชียงไปโดนยิงแกงมันเอายิงสลับนะเพื่อเรียนบอลนะครับเราเตรียมก็มีการปราบปรามเยอะอะไรเนี่ยบางการปราบปรามไอ้ได้รอดออกเลยติดสายเรื่องเฉยการสายการคงยิงยิงปีโดนหรือเปล่าโอ้เจ๊ะอันนั้นรอดก็รอดเมียนแต่รอดยิงอัศเมียนยิงเปลี่ยนไพ่เยอะแบบทันนี่เราเตรียมบอลที่เขาแบบอย่างนี้ประเทศไทยจะได้ประเทศหน้าได้ตึกกี่เรื่องทางในไทยพูดคือเขาต้องชมบ่ายทำอะไรอย่างต่อปีเราในไทยทำนะได้ตามเหมือนบอลข้าวคุณยังเขาคอยตอบได้คืออะไรนะจังหวัดไทยตามประเทศหน้าได้ตึกกี่เรื่องทางในไทยจะต้องสักเชิญมาเบียบเราดอกจังหวัดเราดอกของเราไงคืออะไรนะจังที่เชิญคือประเทศใดที่ตึกทางในไทยอยู่ชอบแข่งจังหวัดนั้นคือรอดถึงใจโดยตึกสายพื้นเฉยสายพื้นทุกต่อไปอ้อยตรงนั้นเอาแป้งแบบบางในการสายนั้นถ้าการมากัดทงนั้นทำไมมอยต้องชงมันจะแคลกออกมันเปียกอยู่แล้วแต่บุคลือยู่ปุ๊บยังเปิดสายกัดปุ๊บก็เปิดมาแต่สายต้องชงผู้เสียไปจังหวะนั้นแต่ก็คือเราตัดสายครั้งซิกสายทงอยู่แล้วแต่เพื่อเมียนที่เราหนุนต่อไปที่จะที่จะทำให้เพียงโอเคจังหวะนี้ที่เราชอบนี่มันดีเจ็ตโอเคจังการชอบนี่นะผมแหละทางปีคือบอลคงเชียงทางสปอร์ตในตำแหน่งตัวแปรทงเชียงโซนจุดโซนใบจะเป็นยงเมียนมาเลียงบอลให้ยงเมียนแต่โซนจุดโซนมวยตัวแปรชอบเนี่ยจังยังเคยหนักลึงรบแฉะแฉะแฉะแฉะตรงนั้นเอาชอบยังการเตะสายได้ตำแหน่งตั้งชงก็คือตัวเชียงตูนยืนโซนจุดโซนใบแปรจังยังกำลังพิสีนั้นอะไรเคยยังไปเนี่ยตัวใบจะบอลเลือกคู่ยังไงกันเอาอย่างเช่นแปลงไม่จำภาษาของเราประมาณว่าจะชอบก็อยู่แบบคุยคุ้มที่สามไปแล้วต่อปีวอลคุ้มของไทยบุญคุ้มใบมันสามแบบโอ้ยคุ้มบุญตั้งคือจับตาจับคุ้มคลีเอ็นนะอย่างเช่นไอ้ที่ไปขอที่ประกันตราโอเคเช่นมีในทางของเราบอลยังวอลตั้งที่ตู้ตั้งคุ้มเชียงแฮสบอลนะเช่นมีนักบอลที่พอปั้นสมองคุ้มเตอร์ชอบสมองเยอะตัวชอบนะแต่ชอบทีมนั้นอย่างอันนั้นก็คือของเราแฮสบอลเดี๋ยวเราเล่นจะล็อกปีสามซับเติ้ลห้าสกอร์เดี๋ยวมีคลาสก็หกซับได้เดี๋ยวมีหกเมตต์จัดเตะคลาสจัดเป็นช็อตคลังติดเดี๋ยวไปปาสมองคอมเตอร์สมองพิมเตอร์เราไปช็อตนั้นเดี๋ยวแต่นั้นไม่ใช่ของเราช็อตห้าสกอร์เดี๋ยวในนี้ปาก็ดังดังแบบเหี้ยงออกเดี๋ยวโอเคโอเคจากนั้นคือที่เหลือช็อตเหลือบอลเหลือแพ้จำเราเหลือปีเบสไลน์ที่จริงยังต่อไปโอเคแล้วยังเหลือดีกว่าก็ฉลามแอนเซนดอร์เทสันโอเคจังหวะบ้านผมพูดได้นิโคลัสเทสลาของเราเคยนึกประการบ้านได้ชี้ฉลามแอนเซนแต่มีสายมือนึกตุกมันตุกที่สี่โบฟ้องไงนั้นต่อก่อนอย่างนี้โอเคจังคือจะแอนเซนคือจะฉลามมือดอกมีโป๊ะคือมีแต่ฟ้าแห่งนั้นเดินจะโปรโลบีอย่างนี้โอเคจังเดซานคอมมาดิสันอัสเซอรี่เดซานรวมไปคอมมาดิสันนะครับบ้านก็เอานี่ก็ลามเทสลาก็เราเป็นฉลามอาเซนนะเด้ปัญญาลงกับบ้านมาไงนะจังฉลามอาเซนก็มีแหลกหนาพิเศษก็คือเวียนไอ้กับล้างกับแบกต้องช่องบ้านเสร็จเลยอะไรนะอย่างยมีนฉลามอาเซนของบอลอย่างยมไอ้กับล้างด้วยบ้านของบอลตอกหลงบอลมารอยหลงบอลในคอมมิวนิสต์หลงบอลเด้จังในทางของบอลนี่ยมตลาดตามกับดับน้ำประมาณไหนเดี๋ยวจะลงจับบ้านอะไรนะโอเคจังหวะไฟเลยแหละทางปีแล้วแหละทางบอลในเรื่องของแปรเป็นยังไงแต่ตอนในยงตั้งทางยงเวียนบอลกันนะมันต้องไอ้กระแหลกกลายเป็นบ้านไหนยงเวียนมาเลี้ยงบอลต้องไอ้กระแหลกเลี้ยงบอลทำบอลเป็นกับบ้านไหนเด้อแก่จังหวะนั้นจีจุดร้อนแต่มีสูตรของการกระแหลกมันกระแหลกเด้อแก่จังหวะนั้นตัวต่อปีมีกระแหลกแต่สร้างของขึ้นจุดร้อนอาเซนเพราะการปราบปรามที่สุดคือบ้านตัวเลี้ยงของมันจะช่วยยงการบ้านที่เชียโอ้จากที่สี่ของคงมีแซ่ลืมฟัดไฟเนี่ยเด้อแต่แซ่ที่สี่บอกนี่ก็ร้านแต่สามคือรถปั้นชิ้นใหญ่เด้อรถปั้นรถต่อรอบรถรถใดรอบปอนรถใดยังจำรถเด้อจังรถต่อนะรอบไหนเอาใจยังจำรถแต่ต้องมีจอดอาเซ่แต่ในเซ่คือเอาไอ้เบี้ยแม่เอาไอ้เบี้ยแก่กับร้านมึงกับแม่จอดคือเบี้ยของบ้าน
bạn lại mình cái lại mình tên đấy nhỉ rất là sai cái gì sai cho nó b xe nó quay ra chỉ muốn nó đồng lương mà cả hiểu đấy bởi cho nó a xe và ra chỉ muốn đồng lương mà còn đồng lương như thế đồng lương như thế tôi nói đấy chắc đồng lương cũng biết được mã ca tay chỉ muốn cho nó a xe tay một cột được này đấy nó chỉ đang làm xe hút đèn cũng tay slash nè cái được không được này đấy chúng chúng đua đầu tiên không ai đi sơn lắm vừa ở Nikola Tesla trên pi trong hôn bọc không ai đi sơn miên rung chạm lần cô mùi thế tại Nikola Tesla còn có thời gian một lần đại đang có pi không ai đi sơn sơn để ao và mà liên là tất là sơn chiều khơi cho nó AC nữa và bây giờ khơi bọc áo Nikola Tesla chụp biểu chạm và từ chạm đại cô mùi hỗ trợ cái gì mới tiền tôi chỉ xây cái e-hai mình đã không phải chung một đợt đấy chắc là chạm tay cái này mùi ở một chạm là Disney ông có Disney mới tiên đó có đua không ai đi sân bàn tiền đấy và ta mình cũng đua đó không ai đi sân có thương bạc thì có Tesla mình đã đo một hôm thôi mình chưa chốt cho client cho bạn AC của cho bạn AC chọn sao được chọn sao đấy để cũng rất tâm trong bóng Nikola Tesla tất cả của miền bảo con vô miền bảo ơi vô miền đo mà liên vô vào miền này đấy anh nói sau đây là Nikola Tesla là con và các phong trong để mình cũng rất cuồng phật để đấy cuồng phật đó việc lát kẹt này là bài mà để cho nó luôn bài sai pin được một đấy để nó sau đây nó còn đèo hơi nữa để chắc là Nikola Tesla nó có ở ban không ai được sống ban chơi chủ yếu là Nikola Tesla nó đường chỉ làm AC nữa DC nữa đấy chắc DC đo vẽ là AC hay DC chu kỳ đấy ok mẹ mà căn DC mẹ biết mà căn AC chấm không ai bị sấn nên đừng nuôi được tê không coi cái khoai a sẻ đấy đây cứ vì sao cho nó chọn bây giờ thấy được chọn cô được chọn mấy chọn anh hoặc là chọn bằng mấy hiện đấy để chấm mình nữ là chọn slap được thế này đấy mình này khơi bằng hai cái chọn slap một sai chọn a sẻ chấm mình nữ có khoai chọn a sẻ mà đau vòng này đấy chấm nhiều lắm mỗi thằng chọn a sẻ chọn slap tê sẻ chọn slap đấy tại ta bất nên nó nên cùng vô chọn để sai DC nó chọn khoan trên AC điện đấy chấm cầm rất tông sống mình thang AC là đá DC đấy ao tay cầm rất tông sống lưu thì hai số cứ chọn này đấy hoặc DC nó chọn khoan trên AC điện để sang bởi tam ca ở ngoài nhìn vô khứ DC chọn đây là tu phần bảy DC đấy chọn đấy cứ tu phần bảy luôn được mà và về AC vì lẽ là đồng nhua trở chỉnh đấy là nhùa đấy tại đây sẽ tu một bài sai chiên tu một bài sai như ngon đấy kể nó người ta còn ăn tục bò này nó cũng tục thì cái này đấy chắc là sau đó lúc đó cứ tầng a c tầng đây sẽ cứ chọn được thế tầng sống mình đang còn rất bó lương phí hai sáu bốn tầng đấy chắc là nó là không cần hai đây sẽ chọn đấy vì chỉ muốn muốn đây sẽ chọn thời gian đây sẽ rất là lật mang cái trống cao hai sáu bốn lệ và nó tàn tẻ chắc tôi được ca cho ai tôi mình biết tôi bị chọn làm đấy tôi bị chọn sai này đấy anh chỉ nói nó người ta việc đánh tư thời nó tăng trong và bị bỏ và mở cùi miền sân tư với chết chạm cùi người ta kẹt chân thật rồi đấy nhưng miền là cùi mình thấy là mấy phải trâu chân thật rồi đấy dẫn thật chung là cùi những cái đó phải trâu bỏ đẻ hay ca ra tán cứ âm miền sang năm bài vì gì còn ca rất là sao tăng trong với tiền rồi đấy âm miền càng cao càng ca rất tư và ban tá cù lương tiền rồi chắc là tôi bây giờ miền càng cao và càng ca càng sao tăng trong tiền tiền rồi ok chúng ta bị AC thì họ cứ những thứ ai cứ xin nước ở ban đầu luôn để mình kể là sao chúng ta bị sai mỗi thứ cho nó AC nghe xuống trong ca tập bán nhưng tập bẹt trong tập bán bán tập bán trong tập bẹt bán tập bán đấy như vậy này giờ to có tiếp không ai đi sân nó coi tranh đi cả lái tay sáng rồi sao đi cả lái tay sáng rồi trở lại PC nó và ca là không mình biết để chọn cô chọn lấy ngon được nhỉ ok chấm cái ra tập về cái là chọn cây như này thế chẳng không ở đi còn lại tại sáng thì do là chọn đây sẽ tự chọn được như này chẳng ngọc được thì các chọn chia AC lên tiền đấy này ok các vị chỉ nói mỗi cái do chọn AC nó tự cặp tụ hai chỉ vật cái thứ ô con mỗi là hai chỉ vật đẹp tụ là coi chọn AC này hay không ai đi sẵn do à xem co lại cái thua từ hai chỉ vật đẹp tụ cũng do là sọc sai là chỉ chọn là chọn AC là bây giờ mọi thứ chọn AC này hay là bạn à rong chạy này Nikola Tesla chạm tay cua mới sạc ca mấy nó có bi ra tua mà sang đây là sang chỉ chuẩn chụp ở chọn AC sạc và chọn của chọn AC mấy nó có bi rồi phải chọn chọn sạc rồi ok copy ở cái slide nó chạm nó tham đi chọn được gì rồi
hay là ca chọn đó cứ nơi cũng lần lượt 12 sau lên hết rồi chỉ chốt có yên là để chẳng hạn client đây là client chứ không phải qua đơn từ tôi cho là nó một bàn bạc để ta ca client nó là client được biết là đang còn đang mẹ quát nó nghe rõ mỗi thang cho nó AC nó chọn client chứ nó lên xe đồ hộ đỏ này này để cảm ơn nhóm toàn hiện là kỳ sĩ nhóm nghe rõ nên là cho nó AC chọn client như đây xe để để xài cái AC nó sân như tâm sông của cuộc đời không chỉ kiếm như luôn nếu tự nhiên ta tầm bọc vi vô đây để của chỉ kia AC này để chẳng như mẹ rõ mỗi thang AC nó chọn hộ để ta là bất AC DC cứ chọn được thì để cầu tam mẹ hàng tí cứ vô không chương hàng sắp mà mẹ không chương xôn chương xôn bầy ok chẳng chọn thì phê nó là chương đồng miễn cho nó AC đến màu phở mà để ta tuổi sau đá là không hành thì sớm có ai và lật ta mà quay để quan cận đây sẵn lại chung có quan mới nhất cứ kỳ sĩ là mình chạm mặt lật sàn và ngày nó dương miễn đấy thầm tài do các sản máy có một chân chia thằng một bên dưới tài có chân sang và đem từ sau và lại ngồi dưới này vậy thế chắc là nó có chân sang tay để mình không chân sang vào khi nhất đây còn là dưới cạnh của một tay cũng có chân đó một cao chưa cũng có là mấy sạc mô và lại vậy chứ những khi nào cũng có nó bây giờ đã có bị ai chọc luôn mình không có phí xí đến cho nó sạc mô và vậy từ một ở bàn tay là bạn mạnh rock rồi từ một bàn tôi sạc thư này vậy chứ mình hay ca sản máy mà còn lớn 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 thầm tài chỉ ca sản máy cái đó sản máy chỗ lọc và ở toàn miền Nam Trung Hoa Châu Á này và ta nữa tôi không mặc những con chim này và những con vật này có trong phường và ta hầu bà con sáng cũng gặp tôi toàn bàn lại để sao tôi chúng này nuôi tôi trở nên tệ tại vừa bên các con người ta làm sao được đó bên các con lẹt luôn hầu bà con để sao con chi nhiều nuôi nó tới invest cho người ta và ta trở lại tìm nghĩ ở trong mạch tập sàn này là như thế cái thang electricity vậy này sạc thờ về ăn bún bún thờ về lương ra mình cho